Kaisa opposition party, ruling party bai hapango achukmani patimung, haktorni laibumao kaisa juda mangpili. Tipra Mothani o accord bahai khe historical accord wngkha. Tipra Motha BJP bai hapango achukmani issue no twiwi tangsalo kaisa kokthum panda khlaiwi abo haino koksil samung tisaka TSP ni haste achukphang Sridam Debbarma. आज हमारी एग्रीमेंट हुई है और ये ऐतिहासिक एग्रीमेंट है, this is a historical agreement and I am very happy. इतिहास का सम्मान किया है, गलतियों को सुधारा है और आज की वास्तविकता को भी स्वीकार कर तीनों चीजों का सामंजस्य कर कर हमने भविष्य की ओर देखने का काम किया है। Greater Tipraland ni sanmungno bwskango tonwi hasteo puila achaimani Tipra Motha 2021 bisio ADC hapango achukmani yagulo twrwk twrwk Greater Tipraland ni sanmungno norwi constitutional solution no bwskango tubumani Tipra Motha. Puila Greater Tipraland, aboni yagulo thansa, tei no compromise without Greater Tipraland. Aboni yagulo 2023 Bidhan Sabha chongmarni jorao one last fight. Aboni yagulo 2024 Lok Sabha chongmarni swkang written mein dena parega. Paithago Greater Tipraland no khibiwi historical accord. Accord sign khlaimani yagulo hasteni joto lukurokni khakhamung tei uanamungno uklogo tonwi laithani 7 March salmario BJP bai hapango achukha Tipra Motha. Cabinet Minister tei State Minister wngwi swmai tangkha Tipra Mothani LOP Animesh Debbarma tei MLA Biswaketu Debbarma. Borokno swmai tang rwkha hasteni hastepha Indra Sena Reddy Nalu. BJP no hamya sanai eba haphangno sejoi salsa Tripura hasteni haswk amchai tungphla rwnai bodol Tipra Motha se BJP bai haphango achukmani nugwi haste gwnangwi kasai phaikha kwbangma sejamung. Aboni yagulo montri tei Lok Sabha seat mannani bagwi Greater Tipraland ni sanmungno yakarwi rwkha Tipra Motha hwnwibo koksilchamung tisakha yaksi bodol tei GMP. Abo hai kheno o issue no twiwi Tipra Mothani MLA Chitto Debbarma bo sejamani kok sakha. MLA Chitto Debbarma sakha, haktor tei haste haphang bai khajak Tipra Mothani accord o kwrwi Greater Tipraland ni provision hwnwi. Cabinet o tongma bai bahai khe Greater Tipraland tubui mannai, agreement o se Greater Tipraland ni sanmung kwrwi hinkhe bahai khe Greater Tipraland ni kok phai sokpainai hinwi. Paithago issue no twi no khuk kengkha swkangni simi Tipraland sanwi phainai regional neta Ogur Debbarma. Mwsang Ogur Debbarma koksilchamung tisakha. Abo hai khe natok khlaiyawi 2023 bisio no alliance wngwi montri wnglai khe chakhamu bwla. Musukno kapai thubrwi rwmani hai khe Tipra Mothano bukhuk muthubwi rwkha BJP hinwi. Abo hai kheno Tipra Motha BJP bai haphango achukmani issue no twiwi tangsalo kaisa kokthum panda khlaiwi koksilchamung tisakha TSP ni haste achukphang Sridam Debbarma. TSP ni haste achukphang Sridam Debbarma sakha, kaisa opposition party, ruling party bai haphango achukmani patimung, haktorni laibumao kaisa juda mangpili. Tipra Mothani o accord bahai khe historical accord wngkha hwnwi. কিন্তু মথা তো বেশি দিন আর চলেনি। 2023-এ হয়েছে, আজকে 2024-এ প্রথম দিকে বিরোধী দল থেকে ট্রেজারি বেঞ্চে যোগ দিয়েছে। এটা একটা ঐতিহাসিক। আমি জানি না আপনাদের কাছে এই ধারণা আছে কিনা, বহু ভারতে এরকম হয়েছে কিনা, যারা opposition party, opposition বেঞ্চে থেকে ট্রেজারি বেঞ্চে গিয়ে একসাথে বসে মিটমাট হয়ে যায়। এবং এই ত্রিপুরা রাজ্যে এই বয়সে আমি কোনোদিন দেখি নাই এই যে এরকম ঘটনা। সুতরাং এটাকে বলতে পারে আমরা ঐতিহাসিক, কিন্তু এই যে চুক্তি, এটা ঐতিহাসিক না। ঐতিহাসিক বলতে হবে যে সিক্সথ শিডিউল যেদিন ত্রিপুরাতে লাগু হয়েছিল, কংগ্রেসের আমলে মিসেস ইন্দিরা গান্ধী দিয়েছিলেন, সেটা ঐতিহাসিক। টিএন্ডবি চুক্তি ঐতিহাসিক। এটি কি ঐতিহাসিক? অনেকে বলে এটা ঐতিহাসিক। আমি এটাতে রাজি। এখন ত্রিপুরাল্যান্ডও হলো না, গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডও হলো না, সেক্ষেত্রে উপজাতিরা কি সেইটা বিষয়টা মেনে নিতে পারবে? আপনি কি মনে করেন? প্রশ্নটা একটু। মানে, ওরা তো প্রথমে আইপিএফটিকে ভোট করেছিল ত্রিপুরাল্যান্ডের দাবিতে, সেই ইস্যুটাকে নিয়ে গিয়েছিল আইপিএফটি। হ্যাঁ। তারপরে আইপিএফটির পরে গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডের দাবিতে গিয়েছিল মথা। মথা। এখন আপনার দুটোইতেও মানে এখনো বাস্তবায়িত কিছুটাই হয়নি। হয়নি। সেই ক্ষেত্রে আপনারা কিভাবে এগোবেন? দেখুন, এটা একটা, it is a process, ongoing process. IPFT পারলো না, গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড নামে Tripura মথা করলো, অর্থাৎ প্রথমে ত্রিপুরা, এরপর হয়ে গেল ত্রিপুরা মথা। ত্রিপুরা মথাও এখন যে অ্যাকর্ড নিয়ে এসে পরবর্তী সময়ে তারা কোনো দিন গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডের দাবি করতে পারবে না। না, ঠিক আছে, গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড আর ত্রিপুরাল্যান্ড, আমরা তো বলি ত্রিপুরাল্যান্ডে আমরাও চাই, ত্রিপুরাল্যান্ড এটা করতে হবে। A salni kokthum pandao manjakha TSF ni haste tangphang Chandan Tripura, Vice President Dinesh Debbarma akosong. Bureau Report, Chini Khorang.